Ирыстон хохӕй быдырмӕ у дзуарджын бӕстӕ. Ирыстон хохӕй быдырмӕ у зӕдты бадӕн. Афтӕ дзырдтой фыдӕлтӕ ӕмӕ афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн стӕм абон нӕхӕдӕг дӕр. Кӕмдӕриддӕр цардысты ирон адӕм, сӕ фарсмӕ-иу кӕддӕриддӕр уыдысты сӕ хъахъхъӕнӕг зӕдтӕ. Абон уӕ мах хонӕм быдыры кадджын дзуар, Тӕтӕртуппы бӕрӕгбонмӕ Даркъохы хъӕумӕ. Дзуар ам кӕд равзӕрд, уый зын зӕгъӕн у. Уымӕн ӕмӕ ацы зӕххыты аланты дуджы ӕмӕ уымӕй ноджы раздӕр нӕ рагфыдӕлтӕ куы цардысты, куы уыдис ардӕм хӕстӕг зындгонд сахар Уӕллаг Дзылат, уӕддӕр Тӕтӕртуппы ном уыдис кадджын ӕмӕ хъуыстгонд канд ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ сыхаг адӕмтӕн дӕр. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Тӕтӕры ныббырсты фӕстӕ ацы быдырты цӕрӕг нал баззад. Чи ма аирвӕзт алантӕй, уыдон бафӕсвӕд кодтой сӕхи Ирыстоны алы кӕмтты ӕмӕ уым тызмӕг хӕххон уавӕрты базыдтой саразын рӕсугъд цардуаг ӕмӕ бахъахъхъӕдтой сӕхи цалдӕр ӕнусы мидӕг. Куыд фӕстӕмӕ адӕмы нымӕц фылдӕр кӕнын куы райдыдта, куы нал сын фаг кодта зӕхх, уӕд ирон адӕм райдыдтой цӕуын хохӕй быдырмӕ цардагур. Ӕмӕ таурӕгъ куыд дзуры, афтӕмӕй абоны дӕр къохы цӕрджыты фыдӕлтӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы ногӕй куы рцардысты аланты рагон зӕххыл, уӕд, зӕгъы, иу бон цӕхӕртӕ калгӕ хъӕуы сӕрмӕ рагъыл ӕрбадт рагон дзуар Тӕтӕртупп. Йӕхи адӕмӕн раргом кодта ӕмӕ йӕм уӕдӕй абонмӕ йӕ фӕдон мыггӕгтӕ ӕрвылаз фӕкувынц кӕфты мӕйы фыццаг хуыцаубоны. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Тӕтӕртуппӕн йӕ сӕйраг кувӕндон та ис Елхотмӕ хӕстӕг, ардыгӕй цалдӕр километры фалдӕр. Хъӕу Даркъохы равзӕрд та баст у фыццаджыдӕр Дӕргъӕвсгомы Хъахъхъӕдурӕй ралидзгӕ мыггӕгтимӕ. 1824 азы цалдӕр хӕдзары Дзантиаты, Уртаты, Дыгурты, Хъантемыраты мыггӕгтӕй ралыгъдысты хохӕй ӕмӕ сывӕрдтой Джызӕлы фарсмӕ бындур быдыры Хъахъхъӕдурӕн. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ паддзахы хицауад сфӕнд кодта уыцы зӕххытӕ раттын хъазахъхъӕн. Хохӕгтӕн та радтой зӕхх Заманхъулы цӕгатварс. Ногӕй та бахъуыд уӕд лыгъд адӕмы гом быдыры агурын царды фӕрӕзтӕ. Сӕ ног бынат схуыдтой Зӕронд хъӕуы ком. Ӕмӕ та бавнӕлдтой ногӕй аразын хӕдзӕрттӕ, зиуӕй архайгӕйӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнгӕйӕ та схъӕу сты. Ацы быдыр абон Тӕтӕртуппы кувӕндон кӕм ис, бӕрӕгбонмӕ адӕм кӕдӕм фӕцӕуынц, уый у уыцы зӕронд хъӕуы бынат. Ацы быдырты зӕхх уыд бӕркадджын, фӕллойуарзаг адӕм цардӕн амал кодтой, фӕлӕ сын дон нӕ фаг кодта. Уымӕй уӕлдай дон уыдис цӕхӕргом, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ 1842 азы хистӕртӕ сфӕнд кодтой аивын сӕ цӕрӕнбынат ардыгӕй 2 километры фалдӕр, даргъ къох кӕм уыдис, уыцы бынатмӕ. Ӕмӕ та ӕртыккаг хатт ралыгъдысты уырдӕм фыдӕбонджын адӕм, ӕмӕ уым цы ног хъӕу сырӕзыд, уый схуыдтой Хъахъхъӕдур, абон ма йӕ хонынц Даргъкъох дӕр. 1859 азы хъӕу уыдис 49 хӕдзары, 389 цӕрӕджы. 1866 азы хӕдзӕртты нымӕц 355-мӕ сырӕзт. 1886 азы сфыстмӕ гӕсгӕ дзы цардис 1952 адӕймаджы. Цардис дзы ахӕм мыггӕгтӕ: Дыгуртӕ, Белыккатӕ, Уртатӕ, Габысатӕ, Хъалыгатӕ, Гусалтӕ, Рӕмонатӕ, Хъаныхъуатӕ, Хъантемыратӕ, Хӕбӕлатӕ, Ӕлдаттатӕ, Саламатӕ. Фӕстӕдӕр Куырттаты комӕй Къадатӕй ралыгъдысты Бырсиатӕ, Дӕргъӕвсы Джимарайӕ Цоратӕ. Ацы хъӕу куы равзӕрдис, уӕд дзы фыццаг ӕрбалыгъдысты Къуыллытӕй, Уыртатӕй мӕ ӕрцардысты, мӕн ацы ран, ацы ран сӕ бынат уыдис, ам ӕрцардысты фыццаг. Мӕ зынвадат уыди, дон дзы уымӕ хӕстӕг нӕ уыдис ӕмӕ дон агурӕг уӕд бынмӕ фӕзмӕнты се дӕле кӕм и хъӕу, уый уым ӕрбынат кодтой. Мӕ уӕдӕй абонмӕ цӕрынц уым. Ӕгъдау, ӕгъдауыл хӕст адӕм дзы цӕры. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр хъахъхъӕдур ӕгъдауджын хъӕу уыдис. Мӕ абон онг нӕ фыдӕлтӕй цы ӕгъдау райстам, уый абон онг ӕххӕст кӕнӕм. Цы кӕстӕртӕ дзы ис, уыдон сты хистӕртӕм хъусӕг, хорз кӕстӕрты. Иу кӕстӕры дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕй ӕвзӕр кӕстӕр у, зӕгъгӕ. Мӕ кӕстӕртӕ хорз уыд, мӕ хистӕртӕ хорз зондыл хӕст куы вӕййынц, мӕ сӕм куы фӕхъусынц, мӕ хонынц, уӕд. Кӕстӕр дӕр хистӕр исы. Ӕгъдау дӕр, ӕфсармдзинад дӕр, алы хъуыддаг дӕр. Уыцы хорздзинӕдтӕй нӕ кӕстӕртӕ сты хайджын. Лӕг ӕфсарм циуи куы мбара, уӕд йе гъдау дӕр уырдыгӕй цӕуы. Лӕгмӕ ӕфсармдзинад куы нӕ уа, уӕд ӕм ӕгъдау дӕр не ми хъуыддаг дӕр не. Мӕ ӕппӕт фыццаг сты нӕ хъӕуы адӕм, нӕ фӕсивӕд сты ӕгъдауджын, ӕфсармджын, хистӕрӕн кадгӕнӕн чи зоны, ахӕмтӕ. Нӕ фыдӕлты ныхӕстӕ иууылдӕр раст вӕййынц. Кӕстӕр, дам, хистӕрмӕ куы хъуса, уӕд, дам, йӕ царды фӕндаг дӕр раст цӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ абоны бон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уыцы кад, уыцы гъдау мах дӕр райстам нӕ хистӕртӕй. Мӕ-иу мӕнӕ хистӕртӕ, фӕлтӕртӕ куы ивтой, уӕд-иу ӕрбадтысты, ме-иу загътой афтӕ, омӕ ахӕм гъдау уыди, омӕ ахӕм кад кодтам мӕ. Афтӕ хистӕрӕй хистӕрмӕ кӕрӕдзимӕ дзырдтой сӕ кад ӕмӕ се гъдаумӕ. Абоны бонмӕ нын мах дӕр мӕнӕ нӕ хистӕртӕй цы кад базыдтам, мӕ цы гъдау кодтой нӕ хистӕртӕ мӕнӕ абоны бон цы бынат стӕм, уыцы бынаты, мах дӕр уыцы кадмӕ ӕгъдау кӕнӕм. Кӕд дзы 2400 адӕймаджы, 200, уӕддӕр адӕм кӕрӕдзимӕ тынг ӕнувыд стӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ иу ныхасмӕ ӕрцӕуӕм, куыннӕ вӕййы афтӕ дӕр, ома мӕнӕ иу иу ныхас фӕзӕгъӕм, иннӕ фӕзӕгъӕм, ома мӕнӕ афтӕ куы скӕниккам, афтӕ куы скӕниккам, уӕддӕр хистӕртӕ ӕрбамбырд вӕййынц мӕ иу ныхасмӕ ӕрцӕуынц, мод фӕзӕгъынц, Уӕдӕ мын афтӕ хуыздӕр у, ме афтӕ скӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ хуыздӕр цы вӕййы, уый равзарӕм мӕ афтӕ скӕнӕм. Ӕрдзы тынг бирӕ куырыхон хистӕртӕ уыдис, уӕдӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ царды фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ не вгъау кӕнынц сӕ ӕгъдаудзинад, сӕ кад. Мӕнӕ мӕхӕдӕг кӕй ӕрыййӕфтон, уыцы хистӕртӕй абоны бон тынг хъуыстгонд адӕм дзы рацыдис нӕ хъӕубӕстӕй дӕр, бирӕтӕ дзы абоны бон кусынц бынӕтты дӕр. Уӕдӕ зер хистӕрты номӕй зӕгъдзынӕн Брытъиаты Гоги абоны бон нӕ фарсмӕ нал и, хъыгагӕн. Скъолайы кусджытӕ нӕм уыдысты, тынг уарзон адӕм уыдысты уыдон хистӕртӕ Никколты Барис, Кочынаты Ладемыр. Сӕ уарзондзинадмӕ, сӕ зонындзинад не вгъау кодтой. Скъоладзаутӕн дӕр бирӕ хъӕубӕстӕн сӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ уыдоны къухтыл рацыдысты ахуыры зондӕй. Уӕдӕ мӕхи фыдыфсымӕр дӕр Дыгуры бар ис. Хъӕубӕсты мидӕгъдау чи дӕтты, уыдонӕй иу у Тъехты Таймураз. Уымӕн ӕмӕ Таймураз ацы хъӕубӕстӕн цы хӕдзармӕ мыггаджы ӕгъдау нӕ радта, иу ахӕм дӕр нӕй. Ис ын ирондзинад, ирон ӕгъдауы хӕслӕг чи у, ахӕм адӕймаг у. Азӕмӕ ӕндӕр хъӕубӕстӕм дӕр бацагурынц. Сылгоймӕгтӕ дӕр нӕм Тӕккӕ кары сылгоймӕгтӕ ис тынг хорз сылгоймӕгтӕ. Адӕймаг уынгты фӕцӕйцӕуы зӕронд сбады, мӕ сын хатгай мӕхӕдӕг фӕндӕр фӕкӕн сӕ цуртӕ сӕм, уымӕн ӕмӕ сыстдзӕн ис, мӕнӕ гыццыл уа, стыр уа, уый сӕм йед нӕу. Мӕ сыстдзӕн ӕмӕ дзы хатгай мӕхӕдӕг фӕндӕр фӕкӕнын. Уыдонӕй иу у ӕппӕты фыццаг Рӕмонаты Ленӕ. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, сӕ кӕстӕртӕн амонд, зонд, ирон ӕгъдаудзинад, ӕфсармдзинад ууыл архайынц. Хъахъхъӕдуры ӕнудӕсӕм ӕнусы цы мыггӕгтӕ ӕрцард, уыдоны байзӕддӕгтӕ абон дӕр хъахъхъӕнынц сӕ фыдӕлты кад ӕмӕ фарн ӕмӕ хорз зонынц, аргъ кӕнынц сӕ райгуырӕн зӕххы историйӕн. Хъӕу уыди кӕддӕриддӕр цӕрӕг хъӕу, цардис дзы фӕллойуарзаг адӕм, дардтой бирӕ фос, зӕхх уыди фаг, Хорз дзы зади мӕнӕу, нартхор, картоф, алы халсартӕ. Советон рӕстӕджы-иу харбызтӕ афтӕ бирӕ ӕрзад, ӕмӕ дзы хъӕуы цӕрджытӕ кодтой харбызы мыд. Уымӕй уӕлдай, се ппӕтмӕ дӕр уыдис дыргъдӕттӕ. Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ алы хъуыддагӕй дӕр сӕхи фаг уыдысты. Уыдис сӕм куырдадзтӕ, куыстой дзы дӕсны куырдтӕ Есенаты Тӕтӕрхъан, Цгъойты Дзибо, Цегойты Батыр, Дойаты Гужа. Хъӕубӕсты зындгонд уыди Уртаты Орахъы ном, уымӕй хуыздӕр хӕдзӕрттӕ аразынмӕ ничи арӕхсти. Уыдис дзы ӕрмадзтӕ, бӕхӕн хъӕугӕ дзаума кӕм арӕзтой, ахӕм сӕрбостӕ, рагъбӕттӕнтӕ, агъдынцойгӕрзтӕ. Арӕзтой сӕ Хадыхъаты Темболат ӕмӕ йӕ фырттӕ. Кцойты Батырбег ӕмӕ Налыхъ арӕхстысты цалцӕг кӕнын алы дзаума. Сахат ӕмӕ фӕндырӕй райдайгӕ уӕрдонмӕ велосипеды онг. Уыдис хъӕуы адӕмы чи дзӕбӕх кодта алы низтӕй, ахӕм дӕсны хосгӕнджытӕ Гусалты Дадыкка, Кочынаты Дзыгын, Белыккаты Фырди. Уыимӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕ фидарӕй хӕцыдысты кӕддӕриддӕр хӕхбӕстӕй цы фыдӕлты ӕгъдаумӕ ӕфсарм ӕрхастой, ууыл. Ацы хъӕубӕсты ис тынг хорз адӕм, чи рацыди ӕрмӕг кӕмӕй райсӕм, Ерманы куы райдайӕм суанг идӕй нӕ истори, уӕд Рамонаты Евген зӕгъы, мӕнӕ Ленин куы фехсты, уӕд ӕй уыди дохтыр уым, операцитӕ кодта. Ис Хъахъхъӕдуры тынг Стыр Фыдыбӕсты хӕсты чи фӕци, ахӕмтӕ. Уый фондз фсымӕр Дыгурӕй, цыппар фсымӕры Кочынаты. Мӕнӕ фыццӕм бирӕ фыста, уыцы архивмӕ стӕм-ма куы сты, Мӕ уӕд мах мах Асхъуы ралидзгӕсты мӕ нӕ фыдыфсымӕр уыди булкъон Бесаев Федор Николаевич. Мӕ хӕсты заманы уыди разведчик. Мамсыраты Хаджумар Георгиевич, уый мӕ цалдӕр хатты дӕр кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты, фӕлӕ цыма кӕрӕдзи нӕ зыдтой, афтӕ уыди. Стӕй 1944 ӕртыккӕгӕм азы Тегераны куы уыди Маносы ӕртӕ хицауады куы рымыдысты, уӕд ацы Федя уыди хъахъхъӕнӕг. Стӕй афтӕ зӕгъдзӕн, ацы хъӕуы ис ахӕм адӕм рацыдысты, кӕцытӕ куыстой сӕрмагондӕй мӕнӕ нӕ культурӕйы, нӕ аивады. Ӕппӕты разӕй уыди ам тынг кафаг Соппойты Батырбег. Уыд куыста Аланы. Стӕй уӕд тынг тынг фӕндырдзӕгъдӕг уыди Биджелты Дунетхан, Гусаты Зерим, тынг кафаг уыди Ирбег Туаты, солист уыди ансамбль Алан. Абон Ерчинанимӕ бӕсты уӕд бӕсты хорзӕх цӕуӕд, сӕ ном рохуат никуы уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ адӕймаг цӕры, уымӕ цы хъуыды кӕны. Мӕ рабон бӕрӕгбонмӕ, ацы бӕрӕгбон ӕнӕхъӕн Ирыстоны ӕххуыс кӕнӕд. Ирондзинад цы хъӕубӕсты бафӕразы хъахъхъӕнын, уыдонӕн сӕ фарны мӕсыг вӕййы фидар амад, сӕ кад ӕмӕ намыс та уӕлӕрвтӕм фӕхӕццӕ кӕнынц. Ахӕм номдзыд ӕмӕ кадджын хъӕутӕй иу у Хъахъхъӕдур. Кӕд йӕ цардвӕндаг ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр дуджы тымыгъты бахсыстысты йӕ ныфс ӕмӕ хъару. Хъӕу фидарӕй хӕст у ирон ӕгъдауыл. Ис дзы скъола, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, амбулатори. Ӕрӕджы арӕзт ӕрцыд бирӕ азты кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты хъӕуы цӕрджытӕ, уыцы культурӕйы артдзӕст. Нӕ культурӕйы хӕдзар махӕн тынг ӕдзӕллаг уавӕр уыдис. Мӕнӕн Битарты Вячеслав нын тынг баххуыс кодта. Встреча нын уыдис ӕмбырдтӕ Кӕрдзыны культурӕйы хӕдзары. Мӕ йӕм уырдӕм ацыдыстӕм. Мӕ йӕм радзырдтам нӕ хъӕстытӕ. Ӕмӕ нын тынг-тынг баххуыс кодта. Иу ӕртӕ мӕйы размӕ нын ӕй сцалцӕг кодтой тынг дзӕбӕх. Хъармгӕнӕнтӕ дӕр дзӕбӕх кусынц. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ райы нӕ куыстмӕ. Ис нӕм кафджыты къорд, ис нӕм фӕндырдзӕгъдджыты къорд, ис нӕм инструменталон ансамблы къорд. Ӕмӕ цӕуынц сывӕллӕттӕ тынг ӕнӕзивӕг. Йе афтид кафджытӕ нӕм иунӕуӕг сывӕллоны цӕуы. Инструменталон къордмӕ, стӕй фӕндырдзӕгъдджыты къордмӕ, уыдон та иу фӕндзай сывӕллоны сты. Мӕ тынг зӕрдиагӕй цӕуынц, тынг сӕ нӕ зӕрдӕ райы, хӕст сты ирон ӕгъдауыл, ирондзинад се уӕнджы ис. Уый сӕм куы нӕ уаид, уӕд афтӕ сӕрӕн нӕ тӕхиккой кружоктӕм. Нӕ фыдӕлтӕм цы диссаджы бӕрзонд культурӕ, цы уӕздан ӕмӕ куырыхон ӕгъдӕуттӕ уыд, уыдон ӕнцайынц дон-дунейы уагӕвӕрдты сусӕг зонындзинӕдты бындурыл. Уыцы зонындзинӕдтӕ символикон хуызы сты ӕмбӕхст нӕ кувыны ӕгъдӕутты мидӕг. Ӕмӕ уыцы табуйаг ирон ӕгъдӕутты сусӕг мидис хъуамӕ архайой абон ӕргом кӕнын нӕ ног фӕлтӕртӕ, уымӕн ӕмӕ ирон куывд хӕрд ӕмӕ нозты тыххӕй никуы уыд, фӕлӕ уыд ӕгъдауы тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ нын уыд тынг ӕхсызгон фенын Даркъохы цӕрджыты уӕлдайдӕр та фӕсивӕды зӕрдиаг архайд сӕ кадджын дзуар Тӕтӕртуппы бӕрӕгбоны. Не ргом дзуар дӕ хорзӕх дӕ уӕд! Афӕдзӕй-афӕдзмӕ дӕ бынмӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм! Цасдӕр агурӕм нӕ ниндзинад, амонд, мӕнӕ хомӕй кӕддӕриддӕр хайджын куы кӕнай, ахӕм арфӕ уӕд! Мыггаджы тау дӕ быны сгага аппарӕм! Родонӕй у хъӕздыг тыллӕг куыд исӕм, мӕ дзы фӕззӕджы нӕ зӕрдты нӕмттӕ, куывдтӕ чындзӕхсӕвтӕ куыд кӕнӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд! Абон стыр бӕрӕгбон у нӕ хъӕубӕсты, ӕрвылазыл ӕрвылазӕй бӕрӕг кӕнӕм. Ацы хъӕубӕстӕ куы равзӕрди, уӕдӕй абоны бонмӕ ӕрвылаз уыцы бӕрӕгбоныл ӕмбӕлӕм. Мӕ уыцы ӕгъдау махӕн баззад нӕ хистӕртӕй. Мӕ мӕ фӕнды фыццаджы раарфӕ кӕн нӕ хистӕртӕн, уыцы кад мӕн ӕгъдау ныууагътой ӕмӕ мах сӕ кӕстӕр фӕлтӕр стӕм. Мӕн уыцы кад мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм, ме хӕццӕ кӕнстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цалынмӕ ацы хъӕубӕсты уа, уӕдмӕ. Мӕ мӕнӕ куыд уынут, абон уыцы бон ӕрцыди, мӕнӕ хъӕн хъӕубӕстӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр хъахъхъӕдурӕй чи алыгъди, уыдон иууылдӕр ӕрцӕуынц ӕмӕ ам нӕхи фӕдзӕхсӕм. нӕ дзуары. Ацы бӕрӕгбон куы райдайы, уӕд алы сых дӕр дыууӕ къуырийы размӕ скӕны ацы бӕрӕгбон. Алы сых дӕр хъӕуы бирӕ сыхтӕй, ма алы сых дӕр ӕртӕ чъири скӕнын дӕр афтӕ мысайнӕгтӕ сыхӕй сыхмӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, мӕ йын йӕ ном ссарынц, мӕ годӕрынмӕ куывдгӕнын куы райдайынц, уый почти цӕуы мӕй. Ӕмӕ мӕнӕ хъӕуы афтӕ сплачонность, мӕнӕ иумӕйагӕй, мӕнӕ афтӕ кӕрӕдзи налы хъуыддаг дӕр иу вӕййы, уӕд налы хъуыддаг дӕр зындзинад дӕр уа, нӕ хабӕрттӕ иууылдӕр хъуыды кӕнӕм, мӕ нын куыд хуыздӕр уа, сыхтӕрӕй афтӕ баныхас кӕнынц се ртӕ чъирийы уӕлхъус. Ӕмӕ йӕ афтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕнӕм. Мӕ мӕнӕ уынут алы хъӕуы хистӕрты дӕр ӕмӕ сӕрдарты дӕр бахуыдтам, мӕнӕ хъӕуыхицауӕн загътам, нӕ алыварс цы хъӕутӕй уыдоны ӕрбахонӕм мӕ йӕм уыдон дӕр бафӕдзӕхсӕм, цӕмӕй нӕ сыхаг хъӕутӕ мах хуызӕн рӕсугъд уой, уой нӕ фӕфӕнды. Мӕнӕ абоны бонмӕ уже бӕрӕггонд вӕййы, октябры фыццаг хуыцаубоны вӕййы, мӕ нӕ дзуарлӕг абоны бонмӕ Нурамонаты Олег кӕстӕртӕм бадзуры мӕ сын фӕзӕгъы, Оды мӕ ход алчидӕр ӕй зоны, мӕ ӕнӕзивӕг, мӕ дзы дзурын никӕмуал фӕхъӕуы, иу бон снывонд кӕнынц, мӕ абон райсомӕй аст сахатыл уже кӕстӕртӕ уже ам уыдысты, цы кусӕрттӕгтӕ снывонд кодтой, мӕнӕ дзуары бынмӕ уыдон бацалцӕг кодтой, цӕмӕй цы уазӕг адӕм ӕрбамбӕла абоны бон нӕ бӕрӕгбонмӕ, уыдон райдзастӕй мӕ хъӕлдзӕгӕй фӕбадой, уый тыххӕй алцы мадзал дӕр скодтой. Куыд ӕмбӕлы мӕнӕ ирон ӕгъдаумӕ ирон бӕрӕгбоны фӕдыл афтӕ. Уырдыг дӕр нӕм фӕлӕууынц. Ой, уы нӕ хистӕртӕн кад ӕмӕ ӕгъдау, нӕ кӕстӕртӕн та ой, ӕвӕццӕгӕн у ахӕм дӕнцӕг мӕ ой омӕй бӕрӕг вӕййы, мӕ мӕнӕ нӕ хистӕртӕн сӕ разы уырдыгыстӕг уый ой бӕрӕг дзурӕг у, ӕвӕццӕгӕн мӕ сын кад ӕмӕ ӕгъдау кӕнӕм. Германы уынут уӕхӕдӕг, адӕм ӕмбырд кӕнынц цӕмӕй сӕхи бафӕдзӕхсой ацы дзуарыл, уой тыххӕй. Ӕмӕ хӕфтез дӕр ӕрыййӕфтон. Хер уже дыууӕ азы дӕн, равзӕрстой мӕ. Уыцы хъуыддаг, дам, дӕу бар кӕнӕм, мӕ уыцы хъуыддӕгтӕ ӕз дӕр аразын. Ӕмӕ ӕндӕраз хӕрдӕм Мӕскуыйы цӕрӕг нӕхи хъӕуккаг алидзгӕ Дыгуры Аличчы фырт Алан зӕгъгӕ, хой ссыди куывдмӕ фарон. Мӕ Куы федта ацы бынӕттӕ, уӕд ӕз ӕй рыййӕфтон колхозӕй сарӕзта ацы бынӕттӕ. Колхозмӕ Хайчега колхоз куы уыди, уӕд. Ӕмӕ уже заууатмӕ рцыди. Мӕ ацы дыгур лӕппу загъта афтӕ, ӕз ӕй мӕхи фӕрӕзтӕй сараздзынӕн ацы дзуар, кӕд мӕм фӕкӕсдзыстут, уӕд. Ма атахти Мӕскуымӕ, йӕхӕдӕг бригадӕ баххуырста ӕмӕ мӕнӕ куыд уынут, ацы рӕсугъд бынат сарӕзта. Ӕрдӕгарӕзт уыди, афтӕмӕй больницӕмӕ Мӕскуыйы бахаудта мӕнӕ ацы ӕвзӕр низӕй. Ӕмӕ больницӕйы хъыгагӕн нал рацыд. Хъӕубӕсты кӕстӕрӕй хистӕрмӕ та махӕй рох никуы уыдзӕн. Фӕз дзуар Тӕтӕртупп махӕн у тынг ӕргом дзуар. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕм афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ бынмӕ ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ дзы курӕм фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, амонд, дыккаджы та йӕ бынмӕ цы гага ӕппарӕм, хосы гага нын бӕркадджын куыд уа ӕмӕ дзы куывдтӕ, чындзӕхсӕвтӕ куыд кӕнӕм, хорз хорздзинад дзы фӕагурӕм. Мӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕххуыс кӕны. Никуы нӕм ӕрбауагъта фыдкъӕвда, фыдуар, фыдхур, хус рӕстӕг никуы баййӕфтам, нӕм никуы руагъта, ахӕм ӕргом дзуар нын у. Йӕ дзуар бынмӕ мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, адӕм мӕм ластой, бахатыр кӕнут, сывӕллӕттӕ кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм сылгоймӕгты сластой ацы хъӕубӕстӕй ӕмӕ сын хой фӕстӕ дӕсгай, дыууадӕсгай азтӕ сын сывӕллӕттӕ нӕ уыди, ӕмӕ сын хой фӕстӕ ацы дзуармӕ куы бакуывтой, уӕд сын цот рацыдис. Уӕдӕ ахӕм хъуыддаг дӕр зон ӕмӕ уыдис тынг нӕфӕразгӕ. Адӕмы не ййӕфта, ома зондӕй дӕр ӕмӕ Джызӕлы ахуыр кодта, фӕлӕ ацы дзуармӕ ласын байдтой мӕ хой фӕстӕ дзы рауадис хорз адӕймаг, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст адӕймаг, ахӕм ӕргом дзуар нын у. Ацы ӕргом дзуармӕ иннӕ хъӕутӕй дӕр ма цӕуынц, уӕдӕ дзы хатыр ракурӕм, зӕгъы, ӕмӕ нын баххуыс кӕна, зӕгъы. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ афтӕ йӕ бынмӕ у, нӕ хистӕртӕ цыдысты, сӕ дзабыртӕ раластой ӕмӕ йӕм йӕ алыварс ӕртӕ круджы ӕртӕ зылды ӕркодтой ӕмӕ йӕм уӕд сӕ мысайнӕгтӕ, се ртӕ чъирийы. Бафӕдзӕхстой хоздзуал. Ӕгъдау нӕ ивгӕ цӕуы, уымӕн мӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ кӕстӕртӕ нӕ фарсмӕ вӕййынц, мӕ уынынц, мӕ хистӕртӕм цы ӕгъдау и, уый дарддӕр ӕххӕст кӕнынц, хӕццӕ кӕнынц дарддӕр. Мӕнӕ куыд ӕрӕййӕфтам, мах дӕр хуыздӕр йеддӕмӕ ерыстӕ дзы уыди. Даже ма хистӕртӕн дӕр мӕнӕ ерыстӕ скодтой хистӕртӕн. Фӕлӕ хистӕртӕ тӕккӕ ахӕм ед нал сты, фӕлӕ мӕнӕ кӕстӕртӕн скӕнӕм ерыстӕн. Бӕрӕгбон барӕсугъд кӕнӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ сплачоннидӕр уой кӕрӕдзимӕ, ӕнгомдӕр уой. Мӕ дзы ис ахӕм ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕн дӕр ахуыргӕнӕг уыдис Даураты Максим ӕмӕ уый физрукӕй кусы скъолайы ӕмӕ уыцы ерыстӕ иууылдӕр баплан кӕны. Цӕттӕ стут? Адӕймаг цы хъӕубӕсты райгуыра ӕмӕ цы хъӕубӕсты схъомыл уа, уымӕй сӕрыстыр куыннӕ уа, ӕз кӕддӕриддӕр ацы хъӕубӕсты райгуырдтӕн 1978 азы. Мӕ уӕдӕй абонмӕ ацы хъӕубӕсты цӕрын, мӕ дзы сӕрыстыр дӕн, мӕ кӕддӕриддӕр уыдзынӕн, уымӕн ӕмӕ дзы ис тынг бирӕ куырыхон адӕм, ӕгъдауджын адӕм. Мӕ алы адӕймагӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕ куыд мӕнӕ мӕхи номӕй, афтӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, мӕнӕ хъӕубӕсты райдзастӕй райдзастдӕр куыд кӕна, мӕн дзы иухатт мӕ зын схистӕртӕ схистӕртӕн нӕниз уӕнт, кӕстӕртӕн низ, кӕстӕртӕн рӕствӕндаг ма амондджын куыд уой, сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Фыдыуӕзӕг, цы ис адӕймагӕн уыимӕ абарӕн? Хуыцау а-зӕххыл цы бӕстӕ, цы цӕрӕнбынат радта лӕгӕн, уый баззайы уымӕн йӕ цард-цӕрӕнбонты тӕккӕ зынаргъдӕр ӕмӕ адджындӕрӕн. Уымӕн ӕмӕ райгуырӕн зӕххыл алы рӕзгӕ уд дӕр фӕхайджын вӕййы йӕ алфӕмблай цӕрӕг адӕмы ӕнусон фарнӕй ӕмӕ йыл ныффидар вӕййы йӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хъахъхъӕдуры Даркъохы цӕрджытӕн уымӕй уӕлдай ахъаз у хъӕубӕсты зӕрдиаг архайд сӕ кадджын дзуар Тӕтӕртуппы бӕрӕгбоны рӕстӕг. Ӕрвылаз фыдӕлты кувӕндонмӕ хурӕй, къӕвдайӕ ӕнӕмӕнг сымбӕлынц куыд хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, афтӕ ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгтӕ дӕр ӕмӕ дзы се ппӕт дӕр, хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, фӕхайджын вӕййынц йӕ миназон уӕларвон фарнӕй. Уымӕй уӕлдай, иумӕйаг куывды руаджы фидардӕр кӕны мыггӕгты иудзинад. Ирон цардуаг ирон кувыны ӕмӕ цӕрыны гъдау кӕй дадзинтӕ ахъардта, уымӕн уыцы ӕнусон хӕзна ферох кӕнӕн нал ис. Уымӕн ӕмӕ дунейы хӕрзтимӕ абаргӕйӕ йӕ ныхмӕ ницы ӕрӕвӕрӕн ис. Уымӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕгъдауыл хӕст ирон хъӕу Хъахъхъӕдуры чи райгуырд, чи дзы фӕхайджын фыдӕлты намысӕй, уый никуал ферох кӕндзӕн йӕ фыдыуӕзӕг ӕмӕ дзы цы кад ӕмӕ ӕгъдау рыййӕфта, уыдон зӕрдиагӕй архайдзӕн кӕстӕр фӕлтӕрӕн фӕрнӕй адӕттын.